Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan lagi lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini hari Selasa. Ulun handak mainfokan lawan buhan pian sudah berapa persen kesiapan Pasar Wadai Kota Banjarmasin lah di tahun 2026 nih. Nah, semalam itu kan buhannya hanyar membangun. Nah, hari ini karena jar antah hari esok puasa atau esoknya. Nah, kalau Muhammadiyah kan besok nih tanggal 18. Nah, kalau NU nih menghadangi sidang isbat lah malam ini yang dilaksanakan oleh Kementerian Agama Republik Indonesia. Jadi karena ulun nih umpat nang urang banyak, jadi menghadangi sidang. Nah, kaya itu buhannya lah. Jadi bila buhan pian nang esok sudah bulan puasa, ulun ya, ulun lawan keluarga ulun mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa lah. Mudah-mudahan lancar puasa pian berataan, banyak rezekinya lah. Nah, nang buat buhan pian nang balum, nang kaya ulun mahadang sidang isbat, selamat menjalankan ibadah puasa jua kena buhannya lah. Nah, mudah-mudahan kita sehat berataan, banyak rezekinya, sagan bepuasaan kawa fitrah kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Buhannya nih ulun start dari Jalan Kampung Melayu, buhannya lah, kita menuju ke Pasar Wadai lagi. Kenapa jadi ulun membawa pian ke sini lagi? Karena kesiapannya itu sudah bagus kan. Jadi kalau buhan pian yang semalam belum sempat menyaksikan videonya, ya lo, handak menyaksikan yang sudah ada kelihatan bangunannya atau sudah ada gambar-gambarnya lah kaya itu. Nah, jadi hari ini ulun ulahkan pulang. Kada apa-apa buhannya, kada ada niatan apa-apa. Hanya sekadar mengingatkan kalau buhan pian kena bulan puasa nang di luar Banjar atau ke Banjarmasin, buhan pian bisa manukar wadai atau sambil bejajalanan aja kawa aja. Malihati Pasar Wadai Ramadan di tahun 2026 nih lah di Siring 0 kilometer. Itu buhannya lah. Ini kita sudah ada di atas jembatan Pasar Lama. Sebelumnya izinkan ulun untuk mendoakan buhan pian sabarataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur dan disehatkan badan. Dikabulkan selalu hajat buhan pian sabarataan lah. Nang masih garing mudahan lakas sehat, nang sudah sehat lakas beaktivitas lagi, nyaman kawa babulan puasa lah. Nah, kawa puasaan sampai sabulanan. Amin ya rabbal alamin. Oke buhannya, ini kita belok langsung ke jalan apa nih? Ini jalan apa ngarannya buhannya? Jalan Jenderal Sudirman kah? Nah, kalau kada salah ya lah buhannya lah. Nah, ini adalah daerah, ini adalah kawasan bahari banar, termasuk kawasan bahari buhannya di sini lah. Nah, itu kelihatan dah tugu 0 kilometernya. Jadi kita melalui Pasar Wadai. Ini sebujurnya jalannya kada tapi kawa dilalui pang, ditutup. Cuman kalau untuk kendaraan kawa haja. Mobil gin kawa haja jua kalau nang penting. Nah, karena buhannya di sini lagi basisimpun buhan bejualan lah. Jadi ulun lihat nih buhannya kemungkinan besar itu memang kada esok kayaknya belum bejualan pang. Cuman ulun kada tahu lah dari segi penglihatan ulun nih, karena masih banyak nang masih begawian belum rampung nih. Dan hatapnya buhannya lah kada pakai hatap daun lagi nang kaya bahari, hanya berupa vinil atau bekas ya, bekas ya, yang biasa diolah sagan apa, spanduk tuh nah buhannya, yang vinil tuh. Nah itu tapi digambari lawan daun modelnya buhannya, jadi model hatap daun tetap, cuman kada pakai hatap daun lagi. Biar kalau hujan kada miris mungkin buhannya lah. Ada minus dan plusnya jua loh. Minusnya mungkin panas kalau hari panas, kalaunya hujan mungkinnya kada kehujanan. Itu buhannya, mudah-mudahan sesuai aja ya kalau. Nah, menurut buhan pian kayapa, setuju pakai hatap daun bahari itu kah atau setuju yang hatap plastik kaya itu? Tulis di kolom komentar buhannya lah. Nah, kalau ini yang tenda-tenda kerucut nih di Jalan Keramaian sini buhannya ada sebagian sampai di muka Korem. Nah, di sini tenda-tenda kerucut ini banyak dipakai atau diisi nanti oleh brand-brand nasional kaya itu buhannya lah, mulai dari Dealer, minuman-minuman nasional itu. Nah, jadi pian lihat aja videonya. Kena ulun singgah-singgah nih, ulun mau memantauakan dari belakang tadi sampai ke gerbang tuh di ujung di muka Batung Batulis. Habis itu ulun babulik lagi ke sana. Jadi pian bisa menyaksikan sendirilah kesiapannya. Mudah-mudahan bulan puasa ini kena teimbai atau kada, itu kada masalah buhannya lah. Yang penting kita bisa menjalankan ibadah puasa bersama. Umpat terus video ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Check it out. Nah, ini bukanya buhannya lah, mukanya ini pas di muka Hotel Batung Batulis. Jadi di sini gerbangnya. Dulu kan di sana kalau kita masuk lo. Nah, hari ini harus sampai dari sini aja. Laju banget. Laju bingit. Dan ini muka nih karena mereka join lah. Join lagi ini Pasar Wadai ini ada wali kota, ada gubernur. Itu buhannya di Pantai Jodoh buhannya lah. Oke, buhannya kita lihati lah di dalamnya, tenda-tendanya lawan kios-kiosnya sudah siap kah atau kayak apa. Lawan untuk pembukaannya buhannya lah mungkin ini diundur lah, mungkin karena ada perbedaan tanggal awal bulan puasa, tapi kita lihati di malam ini ya, di isbatnya dulu kayak apa. Malam ini melihat bulan kah kada kah? Munnya melihat bulan, puasaan esok. Munnya kada berarti diundur sehari untuk bagian NU lah. Itu banyak informasi dari Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, menginfokan Pasar Wadai Ramadan lawan kondisi terkini ya. Cekidot. Kula samunyaan, pian sapadingsanakan, ayo ka Banjarmasin. Ada manara pandang wan patung bakantan, ayo ka Banjarmasin. Nah, ini buatnya tenda-tenda lah. Kalau di sini tenda kerucut, ini beberapa brand lah, brand nasional mungkin yang mengisi di sini. Ini contohnya kayak ini, Mister Potato, es tabung Japin, es tabung Japinnya banyak, Hulwa Kunafa, tuh ada Bear Brand juga. Nah, di sini berarti banyak nih yang brand-brand nasional bener lah, yang apa nih, yang pakai tanya anu kerucut. Ini ada jua Sweet Bear. Nah, jadi buhan brand-brand nasional ada di bagian depan sini buhan lah yang kerucut. Kalau untuk Pasar Wadai yang biasa itu di belakang, yang kios-kios kan kita ke situ lah. Nah, ini pas di tikungan simpang tiga keramaian buhannya lah. Jadi sampai ke sini ada, itu ada TP PKK Kota Banjarmasin lawan Dinas Deskranada Banjarmasin tendanya. Ini jalan keramaian, jadi sampai di ujung sana. Ini tenda kerucut semuanya. Ini panggungnya apa nih lah? Nah, kayak biasa, kayak tahun tadi juga ada panggungnya dan tetap di sini. Bagus nih. Hari ini temanya apa nih, buhannya? Pasar Wadai Ramadan. Oh, Bamara Festival buhannya lah. Jadi ini temanya nih Bamara Festival Pasar Wadai Ramadan 1447 Hijriah. Bekerja berangkul bersama Provinsi Kalimantan Selatan lawan Kota Banjarmasin.